Merhaba, ben Aslı Özkaya. Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum. Geçmişte alınan kararların hissettirdiği pişmanlıklar ve omuzlarımızda biriken o büyük yük. Peki, bir şansınız olsa neyi değiştirmek isterdiniz? Pişmanlıklarınızla yüzleşmek, hatalarınızı düzeltmek nasıl olurdu? Hadi gelin, bu programda size bir şans yaratalım. Ben İbrahim. Taksi şoförlüğü yapıyorum. İstanbul'da yaşamaktayız. 6 aydır kızıma ulaşamıyorum. Annesiyle konuşuyorlarmış. Ama numarasını da değiştirmiş, ulaşamıyor şu anda. Etrafında tanıdığımız kimsemiz yok. Cinsel engelli bir oğlum var. Ve sürekli ablasını soruyor. Onu yanında istiyor. Bir kızıma ulaşamadım. Ulaşmam için bana yardımcı olur musunuz? Kaç kere kaçtı kızımız 3-4 sefer kaçtı. 3-4 sefer. Evet. İşe gidiyorum, eşimi yalnız bırakıyorum. Geliyorum, evde bir kaos oluyor. Ne yapacağımızı şaşırdım. Ne yaşarsa yaşasın bir insan evladına kıyabilir mi Aslı? Eminim ki o adam bugün buraya beni rezil etmeye geldi. Kendini aklamak için geldi. Her insan bir şans hak eder diyor. Unuttular beni Aslı. Ben hiç yokmuşum gibi davrandılar. Canı yansın istedim. Orada babamın bir sözünü hiç unutamıyorum. İbrahim Bey, siz kızınıza bir baba olarak iyi davrandığınızı düşünüyor musunuz? Mesela hiç saçını okşadınız mı? Sevgili izleyiciler, İbrahim Bey mutlu bir yuva kurmaya çalışırken, o yuvayı da dimdik ayakta tutmak isterken yaptığı planlar ters tepmiş. Hadi gelin şimdi sizleri kızını arayan İbrahim Bey'le tanıştırayım. İbrahim Bey hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, şükürler olsun. Buna da şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Durumumuzu biliyorsun. Evet, biraz hikayenize hakimim ama izleyicilerimizin de duyması adına programımıza neden başvurdunuz? Kimden bir şans istiyorsunuz? Ben ilk önce öz kızımı aramaya çıktım. Bulmaya çalışıyorum ve sizlere başvurdum. Yani kızım şu an 6 aydır haber alamıyor. İnternetini, numarasını, her şeyini değiştirdi. Yani bizim ulaşacağımız hiçbir şey yok ona. Yani sanki yer yarıldı, içine girdi. İsmi neydi kızınızın? Bade. Bade Hanım. Bade. 6 aydır Bade Hanım'dan Hiçbir hiçbir şekilde haber alamıyorsunuz ve herhangi bir iletişim kuramıyorsunuz. Yok, hiçbir şey kuramıyoruz. Yani sanki yer yarıldı, içine girdi. Bizden ulaşmamızı istemiyorlar. Eşiniz falan da ulaşamıyor. Hiç kimse ulaşamıyor. Yakın arkadaşlarıyla falan iletişim kurabildiniz mi? Ya da akrabalardan herhangi birileriyle görüşür müydü, eder miydi? Şimdi, Aslı Hanım, ben arkadaşlarımı falan tanımam. Hiç kimsesini tanımam. Bizim akrabalarla alakası yoktur. 17 yaşından sonra evi terk etti, gitti. Koptuk. 24 yaşında ara ara görüşmeye başladı. Ve annesi görüşüyordu onunla. Siz de görüşmüyordunuz. Yok, benimle görüşmüyordu. Ben şunu anlayamadım. Buyurun. Yakın arkadaşlarını tanımam etmem dediniz. Evet. Hani kızınızın arkadaş çevresini bilmez misiniz hiç? Bilmiyordum. Annesi görüştüğü için, devamlı annesiyle konuştuğu için şimdi bir baba olarak fazla Tam şey annesi yapmıyorduk. bilmiyor mu yakın arkadaşlar? Bilmiyor. Annesi bir tane arkadaşı vardı. O da bilmiyor nerede olduğunu. Peki Ama 17 yaşında ne oldu da evden çıktı gitti? yani 17 yaşında evde bazı hırsızlıkları vardı. Bu arada 6 aydır çocuğunuzu hiç görmüyorsunuz. Evet. Anne de iletişim kuramıyor. Polise falan başvurdunuz mu? Polise başvurduk. 1-2 sefer getirdi bize. Hı hı. Ondan sonra yine kaçmaya başladı. Bu sefer biz aramamaya başladık polislere. Kaç kere kaçtı kızımız 3-4 sefer kaçtı. 3-4 sefer. Evet. 3-4 sefer kaçınca biz polislere başvurduktan önce polis 2 gün sonra getiriyordu. Arkadaşına parkta yatmış. Ondan sonra biz yine kaçtı. Bu sefer polise haber vermemeye başladık. Neden? Ya getiriyor, kaçıyor yine. Niye kaçıyor bu kız evden sürekli? Evde kardeşi var. Hı. Yani özürlü, ötezimli kardeşi var. Biz ona biraz ilgi gösterdiğimiz için belki kıskanmış da olabilir. Yani mecburuz o çocuğa biraz ilgi göstermek. Çünkü tek başına bir hareket edecek bir çocuk değil. Yani her tarafı savuruyor. Annesine saldırıyor, oraya saldırıyor, bana saldırıyor çocuk. Yani otizmli bir çocuk yani. O da herhalde kıskandı mı, ne yaptı bilmiyorum, hırçınlık yapmaya başladı hep.
Kaç yaşında otizmli çocuğunuz? 17 yaşında falan şu anda o da. Kızınız 17 yaşında evden kaçmış. Evet. Oğlunuz da 8 yaşında falandı herhalde o Evet, zamanlar. Bazen 8 yaşındaydı o zaman. Yani dolayısıyla ona olan ilgiden dolayı mı kaçtığını düşünüyorsunuz Evet, genç siz? kız şimdi, yani bir genç kız olarak o da bir ergenlik çağında herhalde ilgi görmeye çalıştı bizden. Hı hı. Biz de şimdi yoğunluğumuzu çocuğa verdik. Annesi de mi ihmal etti? Annesi de ihmal etti. Şimdi ben yalnız bıraktığım zaman çocuğu annesiyle, annesini dövüyordu. Çocuk hırçındı, saldırıyordu. Bu sefer ben geldiğim zaman beni de dövüyordu. Destek almıyor muydunuz? Desteği biz sonradan öğrendik. O destek olayını. Devletin verdiği bir şeyler. Yani sonradan öğrendik onu. Destek almaya başlayacağız ondan da. Sevgili izleyiciler, otizmli ve özel gereksinim gerektiren aslında pek çok vakada devletimiz özel eğitim merkezlerinde çok ciddi donanımlı hizmetler veriyor. Burada bu çocukları hayata kaynaştırmak adına ne kadar erken müdahale edersek ve hastalık ne kadar erken tanınırsa ve aile içindeki sevginin ışığında aslında çok ciddi ilerlemeler kat edilebiliyor. Hiçbir şey için geç kalınmış değil tabii ki. Sizin açınızdan söylüyorum. Evet, geç kalınmış bir şey değil ama sonradan öğrendik biz bunları. Yani bilmiyoruz. Bilinçli çünkü yani hayat şartları bizi o yöne hiçbir zaman iteklemedi. Yani araçlarımızın, badenin hayatı yani sorumluluğu, hırçınlığı. Nereye gidiyor bu kız kaçtığında evden? İstanbul'a gitmiş. Biz de peşinden gittik İstanbul'a. Nereye gidiyor İstanbul'da? Bulamıyorsun. Kime akrabaları? Teyzesi var, anneannesi var. Onların teyzesi- yanına mı gidiyor? Onların yanına gitmiş. Kalmış orada, oradan da kaçmış. Siz neredesiniz o Biz sırada? Erzincan'dayız. Evet. O evden kaçıp teyzesinin yanına Teyzesinin gidiyor. yanına gidiyor. Teyzesi mi size açıp haber veriyor? Teyzesi haber veriyor, anneannesi veriyor. Biz dedim hani teyzesidir, Hı hı. anneannesidir. Hı hı. Bakarlar diye. Hani ses etmeyelim diye şu anda. Baskı yapmayalım diye. Ses etmedi. Oradan da kaçmaya başlamış bu sefer. Bir tane arkadaşı var, ona devam Kız ediyor. arkadaşı mı? Kız arkadaşı. Yakın arkadaşı. Yakın arkadaşı. Onunla birlikte mi kaçıyorlar? Ondan birlikte kaçıyorlar. Devamlı ondan Nereye birlikte. gidiyorlar? Parklarda yatıyorlarmış. 2 gün, 3 gün kafalarına göre takılıyorlar. Gidiyorlar öyle. Ama peki siz buna nasıl müsaade ediyorsunuz? Bunu bildiğiniz halde çocuğunuzu nasıl... Ben yasak koydum. Yasak. Şöyle yasak. Anlatın siz bu bana. Evden okula, okuldan eve. Öyle bir şey koydum. O da fayda etmedi. Bütün yani şeylerini yapmaya çalıştım. Hani ağırlığımızı baba olarak. Ne yapmaya çalıştınız mesela? Ya ailesini çağırdım kızın. Konuştuk. Ailesinden de uzak tutmaya çalıştık kızlar. Yine kopamıyorlar. Aslanım. Şimdi ben ekmeğimi taştan çıkartan bir insanım. Hı hı. Benim karım okumadı. Çalışmadı. Hayatı boyunca çalışmadı. Ve benim özel bir çocuğum var. Onunla ilgilenmek zorunda. Ben işe gidiyorum. Eşimi yalnız bırakıyorum. Geliyorum. Evde bir kaos oluyor. Haliyle yani bir stres oluyor, bir kavga oluyor, bir gürültü oluyor. Çocuk annesini dövüyor. Ben de gittiğim zaman eve bana da aynı şekilde. Ne yapacağımızı şaşırdık. Yani işe gidiyorum, iş arıyorum. Ondan sonra geliyorum bu olaylar evde. Dışarı çıkıyorum. Mecburum dışarı çıkmaya, iş bakmaya ya da çalışmaya ne bulursam yapacağım. Mecburum eve ekmek getirmeye. Ben de iflas etmiş bir insanım. Ben borç harç içindeyim. Yani her şeyimi yani ben çocuklarıma yine bunları yansıtmamaya çalışıyorum. Ama benim özel çocuğum olduğu için yani eşime saldırdığı için ben de üzülüyorum. Ama eşim de ağlıyor habire. O da diyor memlekete gidelim diyor. Yani yapamayız burada diyor. Yani fiyatlardan diyor. Ekonomik olarak Ekonomik zorluk mu çekiyorsunuz? Zorluk çekiyoruz. Siz stresli miydiniz bu dönemde? Stresi tabii yani iflas etmişim. İş yok. Yani her şey üst üste geliyor. Ben yani yansıtmamaya çalışıyorum ama bütün yük bende. İstanbul'da ne iş yapıyorsunuz? Taksi şoförüyüm ben. Hala bir taksi Şu an şoförü taksi. yapıyorum. O zaman ne yapıyordunuz iflas ettiğinizde? Galerim vardı, dükkanım vardı. Hı hı. Çok iyiydi, her şey çok güzel gidiyordu. Hı hı. İşte oğlum doğduktan sonra kızım bir genç kız oldu. Onu da okutmaya çalıştım. Oğlumun da özel şeylerini gitmeye çalıştık yani. Hı hı. Yani olmadı ve yani işe de sahip çıkamadım. Yani başkasını bırakıyorduk işe. Ne kadar da bırakırsam bırak. Yani kendin durduğun gibi duramazsın. Hı hı. Kapattık orayı. İstanbul'da galeri işi Evet. yapıyorsunuz. İşler ters gidiyor. İflas ediyorsunuz. Ve geçinemeyeceğinizi anlayıp siz tekrar memleketiniz olan Erzincan'a Aynen, dönüyorsunuz. evet. Eşim dedi gidelim dedi. Hı. Ben de hesap kitap yaptım. Hani gidebilir miyiz, bilsek ne olur falan diye.
Mantıklı geldi. Gittik bir arada. Orada geçim daha kolay Daha diye. kolay. Daha çok Küçük çocuklara yerler, yani, zaman evet, ayırırsınız. Küçük yerler. Daha çok aldım Bade'de yanımıza. Gittik. Bade kaç yaşındaydı? 14-15 yaşındaydı. 14-15 yaşlarındaydı. Siz Erzincan'a geri Geri döndüğünüzde. döndük. Peki o sırada işler nasıldı? Ekonomik anlamdaki işlerden değil, evin içindeki düzenden bahsediyorum. Bade'yi verdim liseye. Hı. Okuması için. Dersleri nasıldı? Başarısı? Dersleri normaldi. Yani İstanbul'daki gibi değildi. Hı. Biraz düzeldi. Peki Bade- siz İstanbul'dayken Bade kötü müydü gene Kötüydü. ilişkiniz? İlişkimiz kötüydü. Yani evde onunla uzlaşamıyorduk. Hı. Oturup konuşamazdık. Yani hiçbir derdimizi anlatamazdık. Ne o anlatırdı ne ben anlatırdım. Odaya girer kapanırdı. Annesi dövdüğü zaman da kız giderdi odada kapanırdı. Hı. Gelmezdi. Annesine yardım etmezdi. Sevmezdi. Kardeşini de bir nevi sevmezdi. Peki iki kardeşin arası nasıldı? Açıkçası ben size bir şey söyleyeyim mi? Sevmezdi kardeşini. Kesinlikle sevmezdi. Ben görüyordum ve oturup karşıma konuşuyor. Kızım niye böyle yapıyorsun? Senin kardeşindir. Bak görüyorsun vaziyetini. Yani özel bir çocuk. Ne yapıyordu sevmediğini görüyordunuz? Ben hırçın yani nasıl diyeyim mesela ben sinirleniyordum. Ve bu sefer hıncımı badener kullanıyordum. Ya sonradan üzülüyordum ama mecburum. Mecburum yani bir disiplin kurmaya. Kuramıyordum Araları ya. kötüydü diyorsunuz. Kötüydü. Yani biz Bade'yle konuşurken Bade yine aynı hareketleri yapıyordu, bağırıyordu, çağırıyordu. Hani aklınıza ne gelirse her şeyi söylüyordu bize. Biz yani bizim zamanımızda biz babamıza bakamayacaktık yani bakamazdık. Başımıza önümüze yerdi konuştuğumuz zaman. Ama şimdiki gençler babayla birebir ya da anneyle birebir kavga ediyor. Ve bir bunalım şeyden gidiyorlar. Peki kızınızı nasıl uyarıyordunuz? Sesinizi mi yükseltiyordunuz? Bazen bu da yetmeyip el kaldırıyor muydunuz? Kaldırdığım oluyordu. Ama bunun pişmanlığını yaşıyorum. Ama karşıma kaç sefer aldım konuşmak için konuşmuyordu. En sonunda biliyorsunuz hayat şartları, borç, harcımız hala devam ediyordu. Yani o kızımla böyle yapınca, destek çıkmayınca ya kaldırdım. Kaldırdığım oldu. Şiddet ilmeği gösterdim yani. Yani bunun pişmanlığını yaşıyorum. İbrahim Bey, siz kızınıza bir baba olarak iyi davrandığınızı düşünüyor musunuz? Mesela hiç saçını okşadınız mı? Şimdi biz zamanında ne görsek onu yaptık. Ben ömrüm hayatımda hep çalıştım. Hep çalıştım. Eşim okumadı, cahildi. Evime bakıyordu, eve bakıyordu. Ben devamlı çalıştım. Kimseye muhtaç etmedim çocuklarıma. Ve öyle düşündüm. Yani işlerim iyi gitti. Dükkan açtım, iflas ettim. Yani her şey başımdan geçti. Ama çocuklarıma hiçbir zaman yani kimseye muhtaç etmedim. Siz Öyle çocuklarınıza kimseyi muhtaç etmediniz ama siz çocuklarınıza şiddet uygulamışsınız. Bakın şiddeti kimler uygular biliyor musunuz? Dilinin yetmediği yerde elini kullanan aciz insanlar uygular. Sizin gücünüz o küçücük kız çocuğuna mı yetiyordu? Şimdi ben anlarım. Bir babaya böyle bağırılmaz. Öbür çocuğum hadi özürlü, otizmli. Ama Bade babana yükseliyor habire. Nasıl yapar bunu bir babaya bunu? Annesi de devamlı evde ağlıyor. Annesi çocuk okula gitmiş 12'de çıkacağı zaman okuldan eve gelmiyor. Annesine soruyorum nerede bilmiyorum. Saat 8 olmuş hala yok Bade. Yok hiçbir yerde yok. Yani bir babaya bunu yapılır mı? Ben de sinirimi çıkartıyorum bundan. Yapacak bir şeyim yok. Siz ticari başarısızlığının acısını, evinizde otizmli bir çocuğun acısını küçücük bir kız çocuğundan mı çıkardığınızı söylüyorsunuz bana? Ben bunu mu anlamalıyım söylemlerinizden? Kız çocuğuna çıkardığım diye bir şey yok. Yani şöyle bir şey var. Bade bana hiçbir zaman yardımcı olmadı. Evde devamlı kendi bildiğini okudu. Bizi yok sayıyor. Siz kızınızı kısıtlıyor muydunuz? Kısıtlıyordum. Yani kısıtladım. Bir baba olarak kısıtlıyordum. Neden? Ya korkuyordum. Evet, sinirlenmiş olabilirim. Ona el kaldırmış olabilirim. Ama bunları yaptım. Neden yaptım? Ders alsın diye yaptım ben bunları. Bir daha yapmasın diye. Kızınız nerede şimdi? Yanınızda mı? Dizinizin dibinde mi? Yok yanımda değil. Kurduğunuz baskılardan ders aldı mı kızınız? Almadı. Almadı. Yine bildiğini okuyor. Ama yapacak İşe bir şey yaradı mı yok. yaptıklarınız? Yaramadı.
Ama bir baba Ne olarak yapmanız gerekiyordu? ona sevgiyle yaklaşmamız lazımdı. Oturup konuşmam lazımdı. Bunu ne zaman öğrendiniz? Yani iş işten sonra. En başından beri. Baştan beri iş O işten. otizmli çocuğun da gözünün önünde bir sevgi dolu bir aile profili çizmiş olabilseydiniz ne bugün o çocuğun hastalığıyla uğraşıyordunuz ne de kızınızı aramak için yollara düşmüştünüz. Siz ticari hayatınızdaki bütün yaşadığınız başarısızlıkların biletini, hesabını evinizin içindeki masum insanlara kesmişsiniz. Eminim bugün eşiniz şurada yanında oturuyor olsa 40 yaşındaysa 70 yaşında görünen bir kadınla konuşuyor olacaktı. Peki siz kızınıza baskı kurdukça, şu saatte girmeyeceksin eve, şu saatte çıkmayacaksın, okuldan eve, evden okula, şununla görüşmeyeceksin vesaire dedikçe, hayatını kısıtladıkça, o bunların tam tersini yapmaya başlamadı mı? Tam tersini yaptı bana. Ben kısıtlamaya çalışıyorum, o tersini yaptı bana. Hı. Ben ona dedim, evden okula, okuldan eve dedim. Yaptı mı? Yapmadı. Hı. Arkadaşlarına yine gitmeye başladı. Görüşmeyeceksin dedin, Görüştü görüşmeye yine. devam etti. Görüştü yine. Peki. Aynısı. Bu görüşmeyeceksin dediğin arkadaşlarına kaçtı diyorsun bak. Evet. Parklarda yattı diyorsun. Çok Evet. ağır şeyler söylüyorsun. Küçücük bir kız için söylüyorsun bunları. Hı. Ben dinlerken yüreğim el vermiyor dinlemeye bak. Bunlar o parkta neler geldi başına, neler gelebilir başına. Düşünsene. Senin kızın bu. Konuştuğumuz kız senin kız evladın. Şimdi hiç bunun yerine onun kız arkadaşlarını, bir tane samimi bir arkadaşı var diyorsun. Alıp karşına. Gelin çocuklar, evde vakit geçirin. Odanıza gidin. Ne istiyorsanız ben size hani o imkanları da sunayım. Dediniz mi hiç? Bu dememe gerek yok. Geliyordu zaten arkadaşlar. Ailesinin onun da bir sorunları vardı. Hı. Devamlı gelip gidiyordu bize. Bir gün geldi bize, oturdu. Biz de hanımla oturuyoruz işte öyle de. Bir patladı bir gürültü. Koştuk odaya. Ne oldu? Baktık gülüyorlar. Eğleniyorlar. Niye? Baktım hani onlara bir şey söylemedim ama içerisi alkol kokuyordu. Peki alkol alışkanlığı var mıydı kızınızın? Bilmiyordum. Yani 15 yaşında bir kızın alkol alacağını hiç tahmin etmiyordum. Hı hı. Yani biliyordu benim yani ne kadar disiplin olduğunu. Ne yaptınız peki görünce? O anda arkadaşının ailesini aradım. Hı. Geldiler konuştum. Alın dedim çocuğunuzu dedim. Ve ben de kızıma bunu okula gitmesini yasakladım. Bu kızdan dedim ilişkisini kesmesini yasakladım. Aslanım öyle diyorsunuz ama bakın bizim Erzincan'da köydür. Küçük yerde. Yani orada çabuk dedikodu olur. Laflar çabuk yayılır. Kızın adı çıkar. Korkuyorsun Peki bir babalar. bu kızınızın bu yaptığı davranışları size olan inadından yaptığını hiç düşünemediniz mi? Yani o alkolü içecekse zaten dışarılara çıkabiliyor, kaçabiliyor, gidebiliyor. İstediği zaman dışarıda yapar o işi. Yani evde bunu sizin gözünüze soka soka yaptığı aşikar değil mi? Ama tahmin etmedi belki de. Neyi? Yani o gireceğimizi, o bağırtıyla, güleceğini, alkolün etkisi demek onları kendilerini kaybettiler. Benden saklayacaklarını zannettiler. Evin içinde, küçücük evin içinde sizden saklayacak. Odalarındaydı. Ben çünkü annesi devamlı ilgilendiği için belki de annesiyle söylemezdi bunu bana. Yani kendi halletmeye söyler ama Ne yaptınız? Bir hafta eve hapsettiniz kızınızı. Okula gitmesini yasakladınız. Arkadaş ilişkilerini kestiniz. O kızla bir daha görüşmeyeceksin dediniz. Başka ne yaptınız? bir sabah kahvaltı yapacağız Aslanım. Annesi çağırıyor gelmiyor. Ben sesleniyorum gelmiyor. En sonunda kalktım odasına. Kalk dedim gel dedim odaya. Kahvaltı yapacağız dedim. Peşimden geldi. Sonradan aldı her tarafı dağıttı. Evde kahvaltı ne varsa yerlere atıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Çaydanlıklar var yerde. Aklınıza ne gelirse onu yaptı yani. Kahvaltı yer, masa kalmadı kahvaltıya. Ne söyledi size? Bana senin gibi baba olmaz olsun. Nereden babam oldun? Yani ağzı alınmayacak kelimeler. Yani baba... Siz ne yaptınız? Ben de ne yaptım? Gereğini yaptım. Bir de benden nefret ediyormuş yani. Benim gibi babadan nefret ediyor. Allah Allah. Benim gibi babadan ben onlara ondan sonra dağıttı. Her şeyimizi söyledi bize. Baba, senin gibi baba olmaz olsun. Yani annesine de aynısını söyledi. Elimiz kolumuz bağlandı. Ondan sonra ben bir sinirle yerini yaptım. Verdim tokadı. Sevgili izleyiciler, ben izninizi isteyerek İbrahim Bey'e bir şey sormak istiyorum. İbrahim Bey, ikinci evladınız Kaan Bey dünyaya geldiğinde ne hissettiniz? Vallahi açıkçası söyleyeyim mi?
Ben çok mutlu oldum. Çok sevindim. Çok sevindim. Çok sevindim. Neden? Bir erkek evladım oldu. Yani bir gün büyüdüğü zaman ablasına sahip çıkar diye. Benim yerimi alır diye. Ama Allah'ın hikmeti bana böyle uygun görmüş. Ben buna sahip çıkmak zorundayım çocuğuma. Yani Siz erkek evladınız oldu diye çok sevinçten sevindim. havalara uçtunuz. Evet. Değil mi? Evet. Yani bir neticede yani benden sonra yerime geçsin isterdim. Ama Niye kızınız sizden sonra sizin yerinize geçemiyor mu? vallahi kız evladı diyebilir. Yani bir evlendiği zaman Bakın Baba. ben size bir şey söyleyeyim mi? Kulağınıza küpe olsun. Evladın kızı erkeği olmaz. Cinsiyeti olmaz. Cinsiyeti olmaz. Tamam? Bir bakmışsınız ki o kız evlat sizi kurtarmış. Sevgisiyle, merhametiyle, vicdanıyla, ayakları üstüne basarak, eğitimiyle, okuluyla, her şeyle. Bugün bu programdan giderken çok isterim ki bunu öğrenmiş olarak gitmenizi. Çocukların cinsiyeti olmaz. Evladın cinsiyeti hele ki hiç olmaz. İbrahim Bey, biz kızınızla ilgili küçük bir araştırma yaptık. Ekip arkadaşlarım bazı şeyler buldular. Bununla ilgili bize bilgi vermek ister misiniz? bu koruma mevzusu mu soruyorsunuz? Evet, o koruma mevzusunu soruyorum. Neden devlet korumasına alındı kızınız? Annesi hayattayken, babası hayattayken, bir evi varken. Şimdi Aslı Hanım çok zor işlerdi. Her şeyim tepetaklı olmuştu. İflas etmiştim. Borç harç içindeydim. Ben size hangisini anlatayım? Hangi birini anlatayım? Nereden başlayayım? Onu bilemiyorum. Kızınız neden devlet korumasına alındı? Şimdi Aslı Hanım, okulda bazı şeyler olmuş. Okul müdürü aradı beni. Bir tane erkek arkadaşı varmış onun. Ben de aldım onu eve getirdim. Kimi? Kızımı. Okuldan aldım. Erkek arkadaşı Erkek olduğu için. arkadaşı varmış. Onu aldım, okul müdürü beni aramıştı. Aldım geldim. Ondan sonra odaya girdi, kapandı. Ondan sonra gittik baktık odaya. Hanım bakmış daha doğrusu, yerde yatıyormuş kız. İlaçlar hepsi yerlerde dağınık. Ne ilacı? Bizim çocuğun, otizmli çocuğun Kaan'ın ilaçlarını da kullanmış. Ceza dolabında duran ilaçları da kullanmış hepsini. Hemen ambulansı aradık. Geldiler, midesi yıkandı çocuğun. Ondan sonra devlet korumasına gitti. Sizin kızınız canına mı kıymaya kalkışmış? Canına kıymaya kalkmış. Ondan sonra midesi yıkandıktan sonra polisler geliyor. Polisler demiş ki ben o yüzden yaşamak istemiyorum. Ondan sonra polisler de almışlar devlet korumasına. Bence çok daha iyi olmuş tabii bu durum. Kız çünkü artık canına kastetmeye gidecek ne yaşamış ki İbrahim Bey bize burada bence detaylarını üstüne örterek anlatıyor. Bu arada sevgili izleyiciler yeri gelmişken söylemek istiyorum. Bilmeyenler bilsin ve duysun istiyorum. 183 aradığınızda sosyal hizmetler, polis ekipleri, devlet koruması eşliğinde şiddete uğrayan, istismara uğrayan genç kızlarımız için söylüyorum. Devlet korumasına alınıyor. 48 saat içinde tüm gerekli müdahaleler yapılıyor. Hatta o kadar imtinalı davranıyorlar ki sürecin içinde o kız çocuklarının hikayelerini mavi odalarda alıyorlar ve defalarca kez anlattırmadan, travmatize etmeden psikologlar eşliğinde yapılıyor bu. Devletimizin böyle bir koruma kalkanı var. Bunu herkesin buradan duymasını ve bilmesini istiyorum. Çok iyi olmuş kızınızın devlet korumasına gitmesine. Tabii bu bahsettiğimiz dönem 15-16'lı yaşlardaydı. Evet. Sizin haberiniz yoktur. Çok ilgili bir baba değilsiniz. Ben söyleyeyim, kızınız şu anda devlet korumasında değil. Nerede peki? Ekip arkadaşlarım günlerden beri kızınızı arıyor. Ve biraz önce bana da bilgisi geldi. Kızınız bulundu. Merak ediyor musunuz Evet. nerede olduğunu? Görebilir miyim onu? Gelirse ne diyeceksiniz? Özür dileyeceğim. Yani yaptıklarımdan pişman olduğumu anlatacağım. Affeder mi sizi? Eder gibi geliyor bana. Eder. İnşallah Neden da eder. affetsin sizi? Yani belki o Bana- da bazı şeylerin hatalarına varmış. Bana kızınızla bir tane güzel anınızı anlatır mısınız? Var mı?
Vallahi güzel anımız yok. Yok. Ama şimdi bu saatten sonra kızım da kabul ederse pişmanlığım var. Ama bu saatten sonra istediği gibi baba olacağım yani. Kızınız sizi affeder affetmez. O baba kız arasındaki ilişki ben bilemem. İnanın onunla ilgili yorum yapmak da istemiyorum ama sizi yaradan affeder mi? Allah affeder mi? Allah affeder mi? Onunla ilgili şüphelerim var. Şimdi ben kızınızı aramaya gidiyorum. Siz beni şans masasında bekleyin.